Agotuma nibuna anigabo nchire kurase chire ya daraja mbili barokane kwe murunganiria asubo nchire wabukwira nanse maiga yokobe kwa asaba konelia asaba gote yabuna abantu abangi bamaiti asaba nganyi gochi oroboti orwa senchera yobekirano Abonchoreri korwa echiro ya daraja mbili nigo barure ebirero byabo asearia bagendrete goetera gukwana negeta seni gandizi TV nigo baboririe serikali ye county ya Kisii kobeka emeroberi ya bene eriko bakonya mata gesare no yo mobwa bonchoreri abuo yote bagesa banganya gochia siama gacho amaya ebiashara byairanire inse Iga mechando tobwata se chiro yaito ya daraja mbili biashara mbia korutwarete twe nyombeye nigo tobwata bokongu ntori koni biasi ose nigo goikie gunia yemo konia matuka atato ekera twarenge isiko nsachinde byagunda ekera twarenge isiko ne biashara igo byarengo ororo nigo tware koni buya abakoni nonya chigunisa no kwanyora abana bawo banyorire school fees banyorire kibakori nondo gotegemeta bagotunto bwate banyore kibakori lakini bana muna tuachetema gotobwata bokongu biashara ndori konyora bantu mbali gotoikera na tuarete tumuchando tokonyora batecha mbali gochama igali tukorie chiro na litokona matukobosa abantu bagotara isiko gali bono tusinyu nande yo tuarete tumana ndi tonganye togenda isiko tochikone